Rimski doctorsing numit humnigi manungda private practice tawba toktrabadi khut tharagani haina KCP PWG gi maikaidagi phongdorakli Rimski doctorsing numit humnigi manungda private practice tawba toktrabadi khut tharagani haina Kanglaipak Communist Party KCP PWG MC unification gi akanbo wafan thamlakli lup asigi PRO singkhai nganbana thadorakpa serol amana hai Rimski deputy director amadi Dr. Kharana Rims kangkhong sahelle laita lairba miyam gi laying sang oiriba Rims hospital ase nongma gi motpa henjilakle mamangda leiramba deputy director singde Rims sakhatnaba amadi miyam gi khanna thabak tawrame adubu hojik leiriba deputy director asidi nunggi mitam amagum khinduna leire deputy director asi mahaki taba staff kharana tau haiba thabakta tawduna leire magi direction matung inna a block ta leiba Rimski staff punamak amaga yanadre nungsinahandre hospital asigi administration amadi management tawbada mahak matik sadre maram maduna mahak hanagi department ta thuna halan khibana miyamgi afabu oigani Rims hospital da laingba matamda diagnostic test tawbasingda cell piraga test tawribasing asi cell lofam thokte masida siznariba machine sing asi laingakna lairba miyamgi damakta lemna test tawnaba thambane masida machine singi maintenance amadi staff singi salary laingakna piduna thamkhrabani ona tainabada Rims ta diagnostic test tawbagi mamalga mapanda test tawbagi mamalga sangdamnaduna leire hairibasing asi khudakta lepkadabani amadi well wisher singa tanaraga athuba matamda akanba sairak pinabagi warep lauragani hainasu serol asina phongdorakli serol asina hai government school amadi college singda oza oiriba singna atopa private institution singda thabak tawramba taragade hek thengnarakpa mikupta suspend tawduna logi matung ina sairak phangali adubu Rims natraga atopa government ki hospital singda thabak tawba mioi kaya amana private hospital amadi clinic singda phongna thabak tawbada action ama fawba lokhutte maram maduna Rims ase iramdam kanglai paktagi mutkhrabasu thoina kaidaba medical institution ama oirakle haina lamdam asigi miyamna longnarakle haina su serol asina makha tana phongdorakle